私は本日司会をさせていただきます日本丸太友好協会事務局長の水谷と申します。よろしくお願いいたします。それでは早速でございますが、瀬戸会長より開会のご挨拶をお願いいたします。瀬戸会長よろしくお願いいたします。はい、12時開会というようなご案内でございましたけれども、お昼を皆さんにお召し上げいただきたいと思いまして、今日はですねレストラン丸太のお弁当をご用意させていただきました。いかがだったでしょうか。よかったです。今ですねお隣でスピテリ大使も非常に懐かしい香りだと、本当にこういうマルタの食事が今日できると思わなかったと言って大喜びでございまして、それがしかも日本式のお弁当の形で、それで箸で食べて、ついてる飲み物がお茶というのもこれは初めてだというふうにですね、非常に喜んでおりました。またちょうど友好の会の方になりましたら合流していただきますけども、先にアジェンダの方を仕上げさせていただきたいと思いますので、ご挨拶の方は短くさせていただきます。このようなこの中でありますけれども、昨年に引き続き、リアルとそしてオンラインで Zoom でも、今日ご参加いただいている皆さんがおりますので、ぜひこのような形で、友好の歩みを止めないということで、皆さんには引き続きご協力をいただきますようにご力をお願いいたします。簡単でございますが開会のご挨拶に変えます。ありがとうございました。ご来賓の、中日マルタ教区特命全権大使アンドレ・スピタリ閣下がいらっしゃってますので、 Now we'd like to、close the general meeting and、proceed to、Malta Friendship Gathering and、we will have a lecture、from Mr. Camilleri.And for this section, we have a great honor of having the guest of His Excellency, Mr. Ambassador Andres Pittery, and we'd like to have address from him. 今年はスピーチは英語でします。でももし来年が誘ったら約束を日本語でします。だから今回すみませんね、英語のスピーチあります。Thank you very much. ありがとうございます。瀬戸会長、ありがとうございます。I will translate everything. Yeah. good luck. 頑張ってください。Okay. Thank you. So, distinguished guests, ladies and gentlemen. 皆さん、今日はお集まりいただきありがとうございます。First of all, let me, on behalf of the Embassy of the Republic of Malta,マルタ共和国を代表し、まずご挨拶を申し上げます。Express sincere thanks to the Malta, to the Japan Malta Friendship Association for inviting me to the annual general meeting today. マルタ日本マルタ友好協会の、総会にお招きをいただき、これらの機会を得たことをまずもってご御礼を申し上げます。And for this opportunity to address you for the first time as Malta's persistent ambassador to Japan.この機会をいただきまして、第初代の、日本への、マルタ共和国の大使としてのご挨拶をさせていただきます。On this special day, the Japan-Malta Friendship Association convened its annual general meeting in a very important building in Japanese politics.この非常に重要な日本のこの大切なこの特にファシリティ、この施設を用いて、ご日本丸太友好協会の総会が開かれておりますことを非常に歓迎しております。This shows great respect and honor shown by the Japanese people to our small but big-hearted nation in the middle of the Mediterranean Sea. このように日本丸太友好協会の総会がこのような場所で開催されるということは、私たちは非常に小さな国ではありますけれども、非常に、その国に対しての、大きな敬意を払っていただいているということを感じております。Japan and Malta established formal diplomatic relations in 1965. 1965年に、日本とマルタの、友好関係というのは始まりました。A year after Malta was granted independence from the United Kingdom.ちょうどその時、マルタ共和国が英国から独立をしたというタイミングでした。However, our relations go even further. それから非常に私たちの友好関係というのは進んでまいりました。
This year marks the 100th year anniversary when the Crown Prince Showa visited Malta as part of his European tour. 今年ちょうど当時の皇太子殿下、多分、あれは先生あれですかね、裕仁あれですかね、天皇が皇太子であった時代に、実はマルタ共和国を皇太子として、訪ねていただきましたが、それからちょうど100年目を迎えます。During his visit, the Crown Prince planted a small sakura tree at San Antonio Gardens. サンアントンガーデンというところに、当時、裕仁皇太子がお手植えになりました桜の木があります。It all starts from a small step, and friendship grows with time and care. これが実はスタートでありまして、大きくこの友好関係が進んでまいりました。We are where we are today, thanks to the hard efforts of the Maltese and Japanese governments, business people, associations, artists.And various other stakeholders. マルタのビジネスマンや、そして人々が交流し、そして芸術家たちも交流するような、そんな事業が展開してまいりました。Last but not least, to the individuals that contributed as well for their love of Malta. 一人一人個人の皆さんのマルタへの愛情というものが、この背景にあったということも忘れてはなりません。However, let us look at the future. それにもまして、これから先を私たちはまだ見通していかなければならないと考えています。I am presenting today three points where I would like to work with your association to enhance people-to-people relations between Malta and Japan. マルタと日本の間で、非常に大きな役割になってくださっている皆さんというものをちょっとご紹介をしたいと思っています。The first point is working more with our citizens and nationals in Japan. まず一つは、私たちの国と国、そして国民同士の関係ということ。このことがまず一つ目の大事なポイントです。I was very pleased to know that Mr. Camilleri is here today to give a lecture on the history of Malta. 私は今日、カミレリさんがこの場に来て講演をされるということについて非常に感動しました。There are over 25 Maltese citizens all over Japan. 25人のマルタ人がこの日本には住んでおられます。Some of them have integrated very well and even have families and children here. 彼らのうち何人もが、この日本で家庭を持ち、そして子供たちを育てています。It would be really of great appreciation if the association can work more with our citizens.ですからこの教会、日本マルタ友好教会がそのような日本に住んでいるマルタ人のためにもいろいろなお力添えいただくということに非常に大きな期待を持っております。 As they are grateful for Japanese hospitality and omotenashi, and they really look forward to contributing more. もちろんマルタ人、この日本に住んでいるみんなが、日本人のそのホスピタリティに非常に感動しておりますし、感謝しておりますし、そして何か自分たちが、この日本マルタ友好のために力になれないかと彼らも考えているはずです。Cooperation with our citizens in Japan and to make them feel at home and welcomed in Japan is greatly appreciated. 本当に、そのような交流を持っていただいていることについて、心からの感謝を申し上げたいと思います。The second point is visibility.二つ目に、ビジビリティということです。The association can provide a welcoming image of Malta to the Japanese people. まず一つはその見え方ということを申し上げているわけですが、日本マルタ友好協会がその友好ということがどういうことなのかということをまずシンボライズしてそのように伝えていると思います。We are more than sun and sea and nice buildings.私たちのこの存在というものは、その例えばどんな景色やもしくは建物にも変えがたい、そういうあの存在であると思います。 We have a rich history, culture, traditions, cuisine, art, poetry, language, sciences, academics and so on. 私たちこの人と人のつながりの中にはいろいろなことが含まれていきます。
その中には文化の交流、そして歴史的な交流、そしていろんな食べるものについてのそういった交流、さらには芸術、それから文化、学芸、そういったあらゆる分野においてその人たちが私たちの二国間をつないでくれているのです。The embassy will support you if you can give more coverage of Maltese culture and identity in Japan. もしそのような皆さんがマルタについてのもっと深い理解やその研究がなしたいと思っていらっしゃるような場合には、私たち大使館は全力でそれを応援したいと思っています。By way of example, I was very pleased with the art exhibition.Of both Maltese and Japanese artists organized by the Japan Europe Palace Art Association. 西洋宮殿芸術協会のような場が日本の芸術とまたそのマルタの芸術をつないでその展覧会をやるというようなこともやってくださっていて、このような活動を非常に歓迎しております。This is a successful example of collaboration to give more visibility to Malta and the Maltese people in Japan. こういったイベントがマルタやマルタ共和国を皆さん、日本人の皆さんに目に見える形として示していく、そのような行事であるというふうに考えています。I was also very pleased that the association reached out to the Malta Olympic Committee to support our athletes in Japan.今回日本マルタ友好協会が、そのオリンピック委員会にまで、お問い合わせをいただき、私たちの送るアスリートについて問い合わせをしていただいたということは、また非常に、このことが目に見える形での活動であったと思っています。 So far we have 6 Olympic and 1 Paralympic athletes competing in the games。今回の東京オリンピックでは6名のアスリートが、そしてパラリンピックでは1名のアスリートが、この自分たちのこれまでの培ってきた、パフォーマンスを発揮するために来日をします。 Let us wish them all the very best of success. 彼らに、本当に、最高のパフォーマンスができるような、そのようなことを祈らずにはいられません。The third point is working together in harmony. 3番目に、調和をしながら一つのハーモニーの中で皆さんと一緒に、何かがしていけるのではないかという点であります。 It is an honor to work with the Malta Parliamentary Friendship Group. まず一つは日本とマルタの国会議員のつながり、そういった、その友好の議員連盟のようなものが立ち上がっております。There is also interest in following up the visits to Malta in September 2019. To work together for a common aim and to strengthen Japan-Malta people-to-people relations is great. 日本とマルタの国民の友好関係というものはこのように非常に素晴らしい段階に来ていると思います。So, the embassy would like to work with associations like you. 大使館としては日本マルタ友好協会の皆さんとコラボレーションしていきたいというふうに思っております。 And also with our honorary consuls in Kyoto and Hiroshima. 京都と広島には名誉領事館もございます。 And also other friendship organizations all over Japan. 他にも友好関係を司っている市民団体もございます。 I would also like to see such energy and cooperation go outside of Tokyo.そのようなコラボレーションというのが必ずしも東京ではない外でも、そのような交流ができていくということを望んでおります。 Japan has so many beautiful regions, towns and islands. 日本には非常に美しい地方、そして、島、そういったものがたくさんありますから、 All waiting to discover the friendship that Malta has to offer. そのような場所を通じてもマルタとして何かできることはないかということを大使として考えているところです。
To summarize, working with our multi-citizens in Japan. まずその端的に言うと、もう日本における日本マルタのビジネスの関係についても。Giving visibility to Malta. まずその一つはそういった目に見える形というものにこだわっていきたいと。And working together in harmony are three points that I would like to convey to you today.今今日お話した3つのポイントを含む、そのような、その友好関係を深めていく一つのビジョンを皆さんと共有したいと思っています。Lastly, we highly appreciate the friendly sentiments cherished by the association. 最後に、皆さん、日本マルタ友好協会の皆さんが示してくださっている、非常に、この祝福に満ちた、そのマルタに対するお気持ちというものを本当に感謝しております。I have every reason to believe that the friendly relations, heart-to-heart relations, and closer cooperation between Malta and Japan will grow from strength to strength. まず心の交流、そして、そのいろんなことをコラボレーションして協力してやっていくということ。こういったことを通じて、さらに日本マルタの友好の輪が広がっていくということを期待しております。Grazie Hafna, ありがとうございました。以上です。ありがとうございます。Thank you for the wonderful speech, Ambassador Spiteri. さて、ご出演ありがとうございました。続きまして、もう一方ご挨拶いただきます。本日はですね、先ほど、ちょっと会長からも話しありましたように、西村、大臣は大変ご多忙でいらっしゃれないということですので、日本マルタ友好議員連盟の会員でありまして、また当協会のメンバーでもあります山川由里子代議士にご挨拶をいただければと思います。よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。今日はですね、日本マルタ友好協会の令和3年度の総会がこのような、暑い中、そして何といってもオリンピック の, スタートの時ということで、この世の中大変忙しい状況の中でありますが、皆様にご参考いただいて総会が盛大に開催されますということを誠におめでとうございます。私は西村会長、日本マルタ友好議員連盟の会長の、代わりというわけにはなかなかいかないんですけれども、私もメンバーの一人、議連のメンバー、そして友好協会のメンバーの一人で、ありますので、皆さんとこの時をもてますことに、大変嬉しく思いますし、このようにご参加いただいていることに感謝を申し上げたいと思います。今日はですね、アンドレス・ピテリ大使、そしてジョン・カミラリ講師に来ていただいてありがとうございます。そして白鳥リレー名誉会長のご参加のもと、皆さんと一緒にこの時を持てますこと、とても嬉しく思います。特にコロナ禍で人と人の交流、ましてや、国を超えた人々の交流というのが非常に限られている中で、このような場を設定できたこと、そして、ネットを通じてですけれども、会員の皆様とつながれていることが、今後にこのコロナ禍が収まったときに、本当に絆がより深まるような、今日の機会になればいいなというふうに思っております。ぜひ、コロナ禍が収束したらですね、もっと交流をそれぞれお互いの国を訪ねて、そして人々の交流を深めて、そして国と国との関係をより深めていきたいというふうに思っております。国会の方ではワクチンパスポートなどの議論、先ほど少し出ましたけれども、しっかりと取り組んで、その交流の妨げになるようなことがないように、日本政府にも、きちっと国際社会の中での立ち位置というものをしっかり積極的に、オープン、つないで、作り上げていくように働きかけていきたいというふうに思っております。本日はどうもありがとうございました。おめでとうございました。山川大使、ありがとうございました。それではですね、大変お待たせいたしました。続きまして、ジョン・カミレリさんからのご講演いただきます。ジョン・カミレリさんはロンドン生まれのマルタ人の方で、イギリスとマルタ両方の国籍を持っておられるそうです。また日本人の奥様とご結婚されて、現在長野県にお住まいということです。で、お父様がマルタ騎士団の騎士ということですので、本日はマルタ騎士団の歴史と真実ということで、テーマでご講演いただきます。
通訳はまた瀬戸会長にお願いいたします。それではジョン・カミデイさん、よろしくお願いいたします。 So today I've been asked to give a small presentation about the Knights of Malta, as you might know them. They've gone by many different names. 今日はマルタ騎士団についてお話しします。このマルタ騎士団というのもいろいろな名前で伝えられておりますけれども、その話を今日は少し長くなりますが、させていただきたいと思っております。So, the origin of the Knights, known as the Knights Hospital, started by Blessed Gerard in 1048. This is a lovely photo of Fra Gerard. Started as hospital order in Jerusalem to care for pilgrims regardless of race or faith. まず一つはこのマルタの騎士団というのは病院騎士団として始まるわけですけれども、いわゆる聖地巡礼で、エルサレムを訪れる、クリスチャンたちですかね、そういう人たちに対して、を守るために、開設をされました。What is the name of the person who started the name? Gerard さんというのが、is he the first knight? He was the first grandmaster. あ、グランドさん。まずそのジェラードさんと今写真出てる方、この方が、そのグランドマスター、最初のグランドマスターだそうです。そのマルタ騎士団のね、トップです。はい。So, despite the knights being a Christian order, during the Crusades, they cared for both Muslim and Christian. 実はそのクルセード、つまり聖地巡礼というのは、キリスト教徒によって行われているということは皆さんもお承知の通りですけども、実は、マルタ騎士団というのはそれじゃあ、クリスチャンにだけ、そのサーブしたんではないと、むしろムスリムにも同じように、その病院騎士団としての役割を、そのようなサービスを与えていたということは特徴的なことなんです。 And all of the knights were religious and adopted vows, monastic vows of poverty, chastity and obedience. まず一つはこの彼らというのは常にもちろんその宗教的なその信仰はもちろん固く持っていましたし、そしてファーザー3 elements he said poverty、chastity、まず一つは製品の品製品というですね、ポバティ、その非常にポーティーザポーティーはですね、ノーポゼッション、自分が何かを持とうとか、その財産を持とうとかって、そういう気持ちはない。いわゆる製品、日本語でいう製品ですね。製品と、ポーティー and chastity。chastity。No sense。そう、まず一つは、これは、なんていうんですか、日本語で。まあ、要するにそのセックスはしないということなんですけど、なんて言ったらいいんだろうね。禁欲、そうそう、禁欲です。禁欲と、それから、obedience。そして、従順。はい。その3つが、大きな、そのマルタ騎士団のモットーだということです。モットーというか、寄って立つ、非常に重要な価値観です。So, after 300 years after the Crusades, the knights were given the island of Rhodes. まず300年、できてから300年経ったこのロードアイランドを手にしました。領土として。As the strategic port of the headquarters. それはその戦略的な軍港として、マルタ騎士団がそのロードアイランドを、いただくということになりました。At this point, the knights were still a hospital order. そしてまだ引き続きその頃も、いわゆるまだ病院騎士団としての、その秩序の中に、おりました。But a large part of their mandate for mission from the church was privateering, like licensed pirates for the Mediterranean. まあ、どちらかというと、まあ、その地中海におけるパイロット。Like policing the Mediterranean. Yeah, right. だから、その海賊を取り締まったりする、そういう、いわゆるその地中海全体の警察的な機能を、マルタの騎士団はロードアイランド拠点に展開していくわけです。At
This time the knights were made up of eight long, coming from eight different areas within Europe. And these are the shields of the eight different areas. 実際にはこのロードアイランドに拠点を置いたそのロードアイランドの、まあ、騎士団というのは、だから先ほども申し上げたようにマルタ騎士団というのはロードアイランドの騎士団ということにもなっていくわけだけども、それを支えていたのは8つの国々から派遣された騎士たちで、それが今ここに出ているシールドをこう縦 の, あの紋章ですね、それがその8つの国を象徴しています。 These are made up of Provence, プロヴァンスとオベールオベールってどこですかね。フランスとイタリア、イタリアとアラゴン、アラゴンとイングランド、イギリスとジャーマニー、ドイツとポルトガル、ポルトガル、これが8つの国です。And these were all based, all have representatives in Rhodes. この8つの国々がそのロードアイランドのマルタ騎士団、この騎士団を構成する代表的な騎士たちでした。During the 200 years the knights were in Rhodes, they were besieged by the Ottoman army three times. 200年、まあ、ロードアイランドに移動してから200年後ぐらいにオスマントルコによって、その、まあ、were they, well, beaten? They were not beaten twice, and they were beaten the third time. 2度攻撃を受けて、3回目に、その、まあ、敗れちゃうわけですけども、このような事件がありました。In 1523, the knights were defeated in Rhodes. 1513年に、そのオスマントルコによって、まあ、敗れるということになります。But the leader of, the Sultan of the Ottoman Empire, Suleiman the Magnificent, スルマン、大公が、そのオスマントルコのスルマン大公が、allowed the knights to surrender and leave the island carrying their banners. Carrying what? Carrying their standards, their flags. まずその時に敗れたんだけれども、スルマン大帝が、ロードアイランドの騎士団に、自分たち の, その旗、見印ですね、日本でいう。それを持って、はい、まあ、降参するんであれば、撤退を許すというふうに、そこから出ていくように仕向けていくわけです。When the knights left Rhodes, they were bestowed, they were given Malta and Tripoli, by Emperor Charles V. チャールズ5世によって、そのロードアイランドを追われた騎士団は、マルタとエモルタ and トリポリを与えられます。Malta at this time was very different to Malta today. 今のマルタとは当時のマルタは全然違うんですけど。It was largely unprotected with a population of less than 10,000. 約1万人ほどの居住者しかいないような島でした。The knights began fortifying the island and building fortresses. そしてその城壁やを作り始めていくわけです。These were Fort Saint Elmo and Fort Saint Angelo. Fort in Elmo. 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 Elmo Torre とサンタンジェロ。サンタンジェロっていうのはセイントエンジェルだから聖なる天使トリデというのが作られました。From here, the knights continued their disruption of the Ottoman trade in the Mediterranean. このことによって、そのオスマントルコのいわゆる交易というものに対してのこの目を光らせるようになっていくわけです。At this time, again, Suleiman the Magnificent, had had enough of the knights. もうスルマン大帝はそういうことで非常にもうそのこの騎士団についてはもう嫌だと、もう本当に邪魔だというふうに考えるようになります。And he sent one of the greatest, one of the biggest fleets at the time of 190 ships.
119の船団で構成されたスルマン大帝が持つ最大の船隊、軍艦の、ね、船隊をこのバルトの騎士団を叩くために派遣します。 And 48,000 soldiers. 48,000 人 の, その軍人がその中にはその兵士が含まれている、そういう挙兵でした。At this time, the knights defending Malta amounted to only 500.まあ、その時に 500人の騎士で、合計6000人 の, その兵士を構成していた。その 1師団が500で全体で6000人。So this is obviously, Valletta, the Grand Harbor, as you know it.これはもう皆さんご承知の通り、これはバレッタの大きな港です。And the Ottoman fleet entered from Marsamshet. Marsamshet side. Marsamshet というその方から実際に、スルタンは入港してくるわけです。So from where Valletta is now, the Ottomans attackちょうどですから今バレッタ、今バレッタがあるところというのは実は当時そのオスマントルコが攻撃を加えたその場所そのものでありました。 And this displays the difference in the armory that the knights had versus the Ottoman.これはそのオスマントルコに対抗したマルタ騎士団の側のその装備です。So the Ottomans continued to attack the Maltese fortresses, demolishing Fort St. Elmo until it was rubble. フォートエルモがもう本当に粉々に砕かれるまで、オスマントルコは攻撃を加えました。After St. Elmo fell, the Ottomans continued to attack Birgu and Sengle. そのフォートエルモが陥落した後も、そのセングレとビルグを攻撃を続けていきます。During this time, La Valette, the Grand Master of the Knights, ラバレットという当時の、そのマルタ騎士団のグランドマスターが、He was writing to his contacts in Europe for support. ヨーロッパに手紙を書いて援軍を送るようにということで助けを求めます。And finally, the big relief of 8,000 soldiers arrived. そして、8,000 人の、兵がヨーロッパから送られてきます。And September 8th marked the end of the Great Siege of Malta. September 9th, 9月8日に、So this was when the Ottoman Empire retreated. There were 15,000 soldiers that were left. オスマントルコが、まあ、撤退をしていくのが、その9月8日ということです。And this was the moment where500 knights had defeated 48,000 Ottomans. その時が記念すべき日で、9月8日。それは500人のマルタ騎士団が48,000人のオスマントルコを撃退するという非常に歴史的な出来事だったわけです。And Voltaire is famously known for saying nothing is better known than the siege of Malta. Voltaire.ボルテアが言ったのは、マルタ の, その戦いというものは、以上に、良い、よく知られた戦いはないと書いています。あ、出ましたか。And this was the mission of the knights to defend Christian faith, defend the poor and the weak. And they
これ別のとこ、うん、この戦いの勝利というのは 何の戦いの勝利だったかというと、クリスチャン、一つ目はクリスチャンの勝利であった。もう一つは、製品、貧しい者の勝利であった。サードの。それが二つの意味を持つ戦いでありました。This was a great victory, not just for Malta, but for all of Christendom.これはただ単にマルタ騎士団の勝利であっただけではなくて、その全てのクリスチャン、全てのその十字軍の勝利という意味合いにもなっていったわけです。And soon after his victory, a lot of support was given to the knights, financial resources, and Malta started to become refortified. この戦いがきっかけで、マルタ騎士団に対して多額の多大な援助が、そのヨーロッパ中から送られるようになって、そして、マルタがまたそこから立ち上がっていくという、そういったきっかけになりました。And Europe's best architects, all of the best minds in Europe were sent to Malta to build it up as the pinnacle of defense.もうそヨーロッパ中の一流の建築家たちが、そういった人たちが集められて、そしてマルタという島が、もうその大きな、砦として建て上げられていくという、そういう歴史が始まるわけです。 And Valletta was a big part of this mission, named after Grandmaster La Valette. ラバレットという当時の勝利した時のグランドマスターの名前を取って、バレッタという名前がつくわけですけども、そのバレッタが今日あるのは、その歴史が、一番原点にあるわけです。バレッタ was the first city to be planned on a grid system similar to New York, etc. バレッタというのが、その例えばニューヨークが大きなその港拠点として置かれて、街がそこから発展していくように、バレッタというのもそのマルタの拠点として、これそこから発展が始まっていくということになります。 And also the Sacra Infermeria, which is now the Mediterranean Conference Center in Valletta. It was the biggest hospital in Sacra Infermeria. Sacra Infermeria という名前の、ヨーロッパで最大の病院がここに建設をされます。And as you can see, obviously a lot of these fortifications remained in Malta as the marker of the knights. 今もこのようにその当時建てられた遺跡が残されているわけです。And Fort St. Angelo is actually still housing Fra Crittin, one of the remaining knights of the order. サンタンジェロ砦というのは、いまだにその人々がその住む、そういう居住地域になっています。And the knights today obviously don't fight any wars. もちろん今のその騎士団は、一切戦争とは無縁です。They are solely focused on the hospital role. その彼らが唯一今根ざしているのは、その病院騎士団の伝統である病院機能というものが今その中心にあるんです。There are 13 knights and dames. 13のその騎士団があって、who are either born into it through nobility or invited into it. その中で、その輪の中で、その限られたそのマルタ騎士団の中で生まれて育ったか、もしくはその騎士団の趣旨に合わせて、外から招かれたか、どちらかの格好で今のマルタ騎士団というのは構成されています。 This is the current Grand Master, Marco Luzzago. これはマルコ・ルサーゴという今右側の方ですけども、この方が現在のグランドマスターです。 And obviously the knight being a religious order have very good relations with the Vatican. 当然そのマルタ騎士団というのは未だにその宗教的にも非常に重要な使命を担っていますから、バチカンにとっても非常に重視されているというのはこの写真から見て取れます。 And the knights as they are today are headquartered in Rome and are a sovereign order.
実はそのヘッドクォーター、本部機能をバチカンに実は持っているんです。あのマルタ記者は。And a lot of their efforts nowadays go into medical assistance, care, and pilgrimage. まずその医療援助がまず中心にあって、そしてさらにその巡礼者たちの守りということが引き続き自分たちの使命だとなっているわけです。Thank you. ありがとうございました。Thank you so much. Very interesting lecture, Mr. Kamenari. どうもありがとうございました。瀬戸会長、どうしますか？この後最後総括なんです。いや、せっかくですから、池田さんの先ほど本当は上谷さんの前にと、総会の時に申し上げたんですけど、ちょっと出しちゃったので、はい、池田さんの演奏をぜひ。はい。And now, he is going to perform the guitar music piece. And his guitar has eight strings instead of six. Yes, adding two strings.More to the old, just ordinary you know, guitar, he can cover all the scale of orchestra. Pitch means he can play anything with one guitar. 今ちょっと英語で大使と亀井さんにご説明したんですけれども、池田さんのギターには弦が8本あります。普通のギターは6弦なんですが、それに2弦加えることでオーケストラの音域がカバーできるようになります。つまり1本のギターで弾ける曲の数というのはもう無限に広がるというようなそんなギターです。8弦のギターをの貴公子とも言われていまして、日本中で演奏している素晴らしい演奏家ですので、ぜひお楽しみいただきたいと思います。 MC やる。ありがとうございます。池田博里です。今ギタリスト池田博里の紹介がされたんですけども、なんとなんとなんと今私は今ミスター瀬戸健一郎さんの奥様である、山川百合子先生の師匠をやっています。 Well, I'm introduced as a guitarist today, but well, as a matter of fact, at this time of pandemicHe doesn't have any cases and chances to perform. That's why he is now working for Mr. Seto's wife. 昨年はギタリストとしてここで演奏させていただきましたが、今日は山川先生の秘書として演奏させていただきます。Last year he performed the guitar music as a guitarist, but this time I will perform the guitar as a secretary to Miss山川。セクレタリオン山川、よろしくお願いします。聴いてください。聴いてください。楽しい曲で「ダンス」という曲を演奏したいと思います。 The music piece titled Dance. 少しスペースがあるのでよかったら踊ってください。
人とか来ていたら、はい、そのご紹介で、はい、申請していただいて、まあ、ご承知のようにマルタっていうのは非常に小さな国でして、で私が最初に行ったのは1970年ぐらいですから、まだ彼らは生まれていない時なんですが、そのでもその当時のマルタっていうのは、まあ、ちょうどだんだん独立をしていってですね、そのマルタそのものも小さい国ではあるけれども、むしろ海洋国家として、あの海の新しい秩序を作ろうとしていて、まあ、私なんかはちょうど海の軍縮の問題をやっていたもの、研究していたものですから、まあ、国連の方からそういう会議の方に出ていたわけですけど、その小さい国だけども人々は非常に純朴で、それからマルタそのものが世界の中で機能するというか、世界の中で果たす役割というのをその見出して、それで新しい海の秩序、まあ、国連の海洋フォーラムというのはマルタが主導してできていくわけで、そういう点、ちょうど、まあ、日本の明治から、まあ、アジア諸国の目覚めを引き出す、そういう時代を思わせるような格好で、まあ、島の美しさはそうですけれども、それ以上にその小さな島が世界でどうやってその役割を果たして尊敬されていくか、で人々は非常に純朴でという、非常にいい時代だったと思うんですね。ただ最近を見てますと、やっぱりマルタが EU に特に入ってから、 EU の、 人たち、特に政治家たちが EU の政治家たちとその混じり合うことによって、いつの間にかそういうマルタが持っていた独特の良さっていうのが失われてですね、EU の一国である、そのむしろドイツやイギリスやフランスと、そういう
国の影響を受けすぎてるなぁなんぞをと思ってます。だけどそれでもあれですね、まあ、マルタはやっぱり小さな島国でどっかでそれの良さを取り戻していくんだろうと思うんで、まあ、ぜひ同じ島国として日本も付き合っていくというのに力を貸してあげればと思います。まあ、私自身は昨日も今年の秋にアジア・アフリカの諸国のその選挙管理員とか議会の議員たちのどうやって民主的な政治体制を作るかというそういうオンラインの講習のプログラムを作っていたわけですけども、まあその意味でアジア・アフリカの国々とちょっと接触をしている格好にはなっているんですが、マルタは非常に文化的に高いものを持ってますし、ぜひもう一度その島国として目覚めてですね、あんまり金儲けに走ってスキャンダルを起こさないようなになってほしいなぁなんと考えています。まあ将来いい関係ができればと思っています。ぜひ力を日本マルタ友好協会にも皆さんの力を貸していただきたいと思っています。今日は明日からお休みのところわざわざ暑い中お集まりいただきましてありがとうございます。まあ生徒君も頑張ってやってくださいそれではどうぞ。白鳥名誉会長ありがとうございました。ですね、それではこれをもちまして、今年度の総会を終わらせていただきます。この後、写真撮影に移りますけれども、Zoom の方はこちらで終了となりますので、ご参加いただきまして、誠にありがとうございました。